Pesawat latih Grove milik TNI Angkatan Udara Kamis pagi mendarat darurat dan tergelincir di ujung landasan pacu Bandara Adi Sumarmo, Boyolali. Dari hasil analisa sementara diduga pesawat alami kerusakan mesin. Kamis pagi pesawat latih Grove milik TNI AU mendarat darurat dan tergelincir di ujung landasan pacu Bandara Adi Sumarmo, Boyolali, Jawa Tengah. Diduga pesawat alami kerusakan pada mesin. Akibat insiden ini, sejumlah keberangkatan pesawat di Bandara Adi Sumarmo tertunda hingga 1 jam. Dampaknya ada beberapa penerbangan yang di-delay, yang datang ada 2, yang berangkat 2. Karena ada pesawat latih yang bermasalah di ujung runway perlu ditutup selama 1 jam. Jadi bukan jatuh pesawatnya, tapi ada permasalahan pesawat di ujung runway saat latih. Untuk sekarang pesawatnya sudah normal kembali, pilotnya juga sudah tidak ada masalah. Kamis siang aktivitas penerbangan di Bandara Adi Sumarmo sudah kembali normal. Sementara pesawat latih TNI AU yang tergelincir kembali diterbangkan. Arif Kurniawan melaporkan untuk NET.